puji orang, engkau kena penyakit riya, engkau kena penyakit sum'ah, engkau sudah habis amal. Siapa yang menghabiskan Allah? Viewer, follower, subscriber. Tapi jangan putus asa. Kita masuk surga mungkin bukan kerana amal kita, tapi kerana doa orang-orang yang baik-baik. Saya yakin dan percaya semua orang Malaysia, orang Selangor malam tadi, orang Melaka malam semalam, orang Negeri Sembilan, semua mendoakan. Encik, puan, tuan, Tan Sri, Datuk, Datin, pagi ni mendoakan, ya Allah, sihatkan Ustaz Abdul Somad, sampaikanlah dia ke masjid Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Selepas itu hidup hanyalah sepotong kenangan, maka tinggalkanlah kenangan yang baik-baik. Tempat jatuh lagi dikenang, apatah lagi berulang mandi. Maka tinggalkanlah yang kenangan membuat kalau dipejamkan mata, saat datang orang bagi tahu, kita tengok FB, kita tengok TikTok, meninggal, kita rasa sedih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan sampai berita mati kita di-share di grup WhatsApp, si fulan meninggal, alhamdulillah rabbil alamin. Mustarih wa mustarah minhu. Manusia ni dua. Yang pertama mustarih, orang yang mati rehat. Wa mustarah minhu, orang yang kalau dia mati orang lain rehat. Satu mustarih, yang kedua mustarah minhu. Ada orang yang rehat, selepas dia mati dia rehat dari dunia. Tapi ada orang lain yang rehat kalau dia mati. Si fulan meninggal, alhamdulillah rehatlah kita. Kalau tidak, cakap dia kasar, hamun, caci maki, susahkan orang. Sampai-sampai di handphone kawan dia tak ada nama dia situ. Cari-cari nama tak ada. Bila di miss call, di call muncul suara. Siapa dia? Troublemaker. InsyaAllah yang lalu-lalu, yang jahat-jahat, yang tak elok, selepas hijrah. Dulu saya tak baik, sekarang menjadi baik. Dulu tak sembahyang, sekarang rajin beribadah. Dulu bakhil, sekarang menjadi orang yang dermawan, suka menolong. Inilah hijrah. Selepas itu kita pun hijrah, berpindah ruh keluar dari badan, kita pun masuk ke alam barzakh. Belum akhirat, karena dunia belum kiamat. Tidak di dunia, karena sudah mati. Tempat itu namanya barzakh. Ini air laut, ini air sungai. Antara air laut dengan air sungai tak menyatu. Sebab apa tak menyatu? Ada barzakh. Buka surat Ar-Rahman. Bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Alam itu disebut dengan alam barzakh. Berapa lama kita di alam barzakh? Menunggu hari kiamat. Ustaz Abdul Somad, ya, alam apa namanya? Alam barzakh. Apa guna di alam barzakh? Menunggu hari kiamat. Boleh kami buat selamat datang di waiting room. Kita tak boleh bagi nama sesuka hati kita. Allah yang menyebut dia alam barzakh. Maka setiap manusia beriman mendoakan saudara di alam barzakh. Bila lalu, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Ustaz kan bukan orang Malaysia, ya. Ustaz bukan orang Selangor, ya. Bila semalam Ustaz pergi Selangor, balik dari Selangor ke Shah Alam, lewat lalu di kubur tepi jalan, ada ustaz ucapkan salam, saya ucapkan salam. Lalu di tepi jalan ada kubur, saya ucapkan salam. Assalamualaikum ya ala diyara minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Panjang ustaz, tak ada yang pendek. Ada assalamualaikum ya ahlal kubur. Saya yang pendek pun tak hafaz. Tak usah kuat-kuat, pelan saja.
Saya tak boleh cakap Arab, saya cakap Melayu. Doakan cakap Melayu. Ya Allah, selamatkan saudara kami dari azab kubur. Doa tu sampai. Saya tak ada anak. Kalau saya mati, siapa yang doakan saya? Saya tak ada anak, Ustaz. Kalau saya mati, siapa doakan saya? Saya yang akan doakan. Kita semua akan doakan. Doa orang beriman sampai. Yang tak sampai hanya doa orang kafir saja. Mana dalilnya? Mana dalil doa orang beriman sampai? Aisyah, Nabi tak ada panggil nama Aisyah, ya Humaira, wahai engkau yang kulitnya putih, kalau kena panas matahari kemerah-merahan. Itulah makna ya Humaira. Boleh saya panggil istri saya ya Humaira, Ustaz? Boleh. Balik dari sini panggillah ya Humaira. Tapi dia tak putih. Tak apa-apa, menyenangkan hati. Idkhalus surur. Ya Rasulullah, apa amal yang paling elok? Kalau kau sanggup bagi minum, bagi minum. Sanggup bagi makan, bagi makan. Kalau tak sanggup, idkhalus surur, menyenangkan hati orang. Apalah salahnya? Ya Humaira, abang balik. Mana asam pedas? Apa salahnya? Ini banyak lelaki terlampau jujur. Bila balik dia tanya, ya Hajar Aswad. Ya Humaira, wahai engkau yang kulitnya putih, kena cahaya matahari merah. Bila engkau lalu di makam Baqi, ini rumah Nabi, ini makam Baqi, ucapkanlah salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Sampai. Apa lagi yang sampai, Ustaz? Bina masjid. Man bana masjid, dan siapa membina masjid? Orang yang salat di dalam. Nih, selama kita duduk di dalam masjid, kalau orangnya masih hidup, mengalir amal kebaikan. Kalau sudah meninggal dunia, mengalir pahalanya. Maka orang yang punya rumah yang besar tinggal, tapi kalau dia bangun rumah Allah, maka akan mengalir. Semua sultan-sultan Melayu dari Semenanjung, Sabah, Sarawak, Kalimantan, Sumatera, semuanya membina masjid. Sebab apa? Sebab mereka ingin mendapatkan amal jariah hingga hari kiamat. Kita sama berdoa, semoga pemuda-pemuda belia-belia kita ini sebelum mati sempat membangun masjid, insya-Allah. Amin. Kalau begitu umat Islam mesti kaya, umat Islam mesti banyak harta. Nabi membina masjid. Masjid mana? Masjid Quba 4 hari. Hari Isnin, hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Jumaat Nabi bertolak ke Madinah. Di Madinah dia bina lagi masjid, Masjid Nabawi. Sahabat Nabi pergi ke Mesir, bina masjid. Itulah Masjid Amr bin As. Kemana bumi dipijak, di situ masjid tegak. Di mana kaki melangkah, di situ masjid dijadikan sebagai tempat beribadah. Itulah orang Melayu, itulah orang Islam, karena ingin mendapatkan amal jariah. Saya tak kaya, Ustaz, saya tak boleh bina masjid. Apa amal saya? Ajak kebaikan, ajak orang sembahyang, ajak orang tutup aurat. Anak dia, ajarkan kepada cucunya. Saya bukan ulama, saya bukan cikgu, saya perempuan biasa. Ajarkan anak Al-Fatihah. Mak saya ajarkan saya Al-Fatihah. Guru alif bata saya emak saya. Maka bila saya sekarang bagi tazkirah, mengalir pahala kepada almarhumah. Puan-puan, ajarkan anak Al-Fatihah. Nanti anak baca subuh 2 kali, zuhur 4 kali, asar 4 kali, maghrib 3 kali, isyak 4 kali, tahajud, mengalir pahalanya. Suami-suami, bapa, ibu, datuk, maka insya Allah semua kebaikan yang kita lakukan mengalir. Masjid sampai, doa sampai, baca Quran. Ya
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Selepas itu baca, ya Allah sampaikanlah pahala bacaan surah Yasin ini kepada almarhum fulan bin fulan. Sampai mana dalilnya sampai? Kata Nabi, kalau kamu ziarah kubur, Nabi ziarah kubur, dia ambil pelepah korma, dia cucukkan ke korma. Sahabat bertanya, kenapa engkau cucukkan pelepah korma ini di kubur ya Rasulullah? Pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai untuk orang meninggal dunia. Apa kata Imam Nawawi? Nama kitabnya Al-Minhaj, Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj. Kalau pelepah kurma tasbihnya sampai, apalagi bacaan Quran orang beriman. Subhanallah sampai, alhamdulillah sampai, Allahu Akbar sampai. Yang paling afdal di antara semua zikir, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah sampaikanlah pahala tahlil kami kepada almarhum fulan bin fulan sampai haji di pintu Ka'bah, sampai ke Yalamlam, terbang dari KLIA sampai di atas bukit Yalamlam pakai ihram. Labbaik Allahumma hajja an fulan bin fulan. Haji yang pertama untuk diri sendiri, haji yang kedua untuk almarhum ayah, untuk almarhumah bunda. Labbaik Allahumma hajja, saya hajikan almarhum fulan sampai. Mana dalilnya? Sahabat Nabi melaksanakan haji. Labbaik Allahumma subrumah, saya hajikan subrumah. Nabi bertanya, kamu hajikan siapa? Saya hajikan subrumah. Subrumah siapa? Subrumah saudara saya. Kamu dah haji atau belum? Belum. Hajikan dulu dirimu, hajikan subrumah. Sampai ke Makkah, umrah sudah. Esok masih ada hari kosong. Pergi ke Tan'im, pergi ke Ji'ranah, pergi ke Sumaisi, Hudaybiyah. 3 tempat miqat bagi yang ada di Makkah. Pergi ke tanah halal, pergi ke Tan'im, pergi ke Ji'ranah, pergi ke Hudaybiyah, pakai kain ihram. Labbaik Allahumma umrah an fulan bin fulan. Pergi tawaf, pergi sa'i, pergi tahallul gunting rambut, maka insya Allah umrahnya sampai berdasarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadza an fulan bin fulan. Aku sembelih kurban untuk si fulan bin fulan. Sampai zikir, sampai tahlil, sampai baca Yasin, sampai baca potong kurban, sampai haji, sampai umrah, sampai apa lagi yang sampai? Puasa. Yang hari ini puasa hari Isnin, tapi niatnya tadi sebelum azan subuh. Nawaitu sauma ghadin, saya puasa esok hari menggantikan puasa almarhumah emak saya yang mengandung saya, tinggal puasanya 90 hari. Sampai mana dalilnya? Man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, dia punya utang puasa, sama anhu waliyuhu, maka ahli warisnya melaksanakan puasa untuk dia. Ini hijrah kita yang keempat. Habis hari kiamat, idza samaa'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet Merkurius, Neptunus, Pluto, Mars jatuh semua berkeping, hancur macam tasbih diputus tali. Wa idzal bi'aru fujirat, lautan diletupkan, tsunami. Wa idzal qubur bu'athirat, semua yang dikubur bangkit. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Disitulah manusia sedar apa yang dia akan bawa bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mana suami, mana istri, mana anak, mana ayah, mana ibu, mana saudara. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, saudara kandung lari.
wa ummihi, mak kandung lari, wa abi, ayah lari, wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami lari dari istri, wa bani, anak-anak pun lari tak boleh menolong. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Saat itu kita hanya boleh ditolong oleh amal soleh kita. Bila kita menanam, nih apa kata pepatah orang Melayu, tangan mencincang, bahu memikul. Tangan menanam, tangan juga yang akan menuai. Itulah adilnya Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar biji sawi, sebesar ujung jarum, sebesar zarah, mata kita akan menengok perbuatan-perbuatan yang kita sudah baik. Mudah-mudahan amal kita semuanya amal soleh. Amin. Kalau dulu kita pernah salah, 1446 pernah buat dosa, pernah buat maksiat. Nabi Adam pun pernah salah, tapi dia bertaubat. Doa Nabi Adam doa paling tua, kita semua hafaz. Jangan lupa baca selepas solat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Sependek-pendek doa Nabi Adam, doa Nabi Muhammad. Dua, Adam awal, Muhammad akhir. Cukup. Saya tengok awak berdoa tadi pendek betul. Doa saya huwal awwalu wal akhir. Doa yang awal dan akhir. Doa apa? Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa yang last terakhir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Selesai. Ini banyak sekarang pemuda belia tak nak berdoa lagi. Lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Macam ayam nampak padi. Awak tadi saya tengok tak berdoa. Ustaz, doa yang lama pun belum kabul lagi. Apa ni? Kita berdoa, tapi berdoa jangan paksa Allah. Ni banyak pemuda belia-belia ni sekarang, dia ada program, dia paksa Allah. Mana boleh kita paksa Allah? Kita ni minta dikabulkan Allah, bersyukur. Tak dikabulkan Allah, bersabar. Ni pemuda belia memaksa Allah. Ya Allah, kalau memang dia jodohku, nikahkan aku dengan dia. Kalau dia tak ada jodoh, akulah jodoh dia. Kalau dia dah ada jodoh, matikan jodohnya. Apa ni? Mana boleh kita paksa Allah Subhanahu wa taala? Hubungan kita dengan Allah dua. Yang pertama husnuz. Saya yang jaga dia, saya yang bagi nasihat. Kenapa saya tak nikah dengan dia? Kenapa dia nikah dengan orang lain? Dialah satu-satunya. Bohong. Mana pula dia satu-satunya? Apa kata orang Melayu? Kumbang bukan seekor, bunga bukan setangkai, hilang satu tumbuh seribu. Kenapa begitu kata dunia ini terlampau sempit? Alam takun ardullahi wasi'atan. Bukankah bumi Allah ini luas? Berjalanlah di atas muka bumi Allah yang sangat luas. Dunia tak sesempit daun kelor. Daun kelor ni kecil betul. Macam mana bentuk daunnya? Tulis di Google, daun kelor. Tengok image, nampak gambar. Screenshot, masukkan. Boleh update status kita siang ini. Apa maknanya? Dunia ni lapang dan luas. Saya tak ada kawan. Ayah saya mati, emak saya meninggal, sahabat semua jahat, kawan saya tak ada. Kalau tak ada manusia lagi tempat mengadu, mengadulah kepada Allah, berbisiklah ke tanah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa hamdi. Berbisik ke tanah, malaikat-malaikat di langit akan mengabulkan, memintakan doa-doamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dunia ini jadikan sempit? Akhirnya kita pun semua akan masuk ke dalam surga Jannatul Firdaus insyaAllah. Masuk surga tak sendirian. Orang Islam tak egois. Dia tak nak masuk surga sendirian. Masuk surga berjamaah. Dipanggil oleh malaikat. Jamaah dari Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Amin. Masuk. Begitu datang, yang pertama masuk Naib Chancellor. Masuk pensyarah-pensyarah, profesor-profesor masuk.
Lepas itu masuk mereka semua ke dalam surga. Mereka bertanya kepada malaikat, malaikat, dulu di tempat kami ada Ustaz Abdul Somad Tazkirah, kami tengok tak ada dia, dia masuk surga ke tidak? Kata malaikat, dia ada. Mana dia sekarang? Dia berada di bilik VVIP. Amin. Saya sebenarnya nak minta tuan-tuan mengaminkan doa saya. Itu cara saya supaya dapat amin dari mulut-mulut yang bersih, yang belum banyak dosa. Ketika mereka katakan amin, terbukalah pintu-pintu langit. Berdoa ni jangan terlampau am, jangan pula terlampau khas. Ini ada orang berdoa terlampau khas, detail. Ya Allah, saya ini nak menjual tanah berdepan sempadan dengan Tan Sri, belakang dengan Datuk, kanan pula Lebuh Raya, harga masih boleh kurang. Berdoa pun jangan pula terlalu am. Ya Allah, sebenarnya banyak yang ingin ku mintakan kepada Engkau, tapi rasanya tak perlu ku sebutkan satu persatu, kerana Engkau tahu apa yang aku mahu. Kita doa, boleh doa sebut nama? Boleh. Mana dalilnya? Doa sebut nama. Nabi menyebut nama. Allahumma a'izzal Islam bi Umarain. Kuatkan Islam dengan dua Umar. Umar bin Khattab dengan Umar bin Hisham. Ya Allah, kuatkan Islam dengan dua Umar. Masuk Islam Umar bin Khattab. Umar satu lagi tak masuk Islam, Umar bin Hisham. Itulah dia, Abu Jahal. Tapi bagi yang muda-muda belia, kalau doa sebut nama jangan kuat-kuat. Apalagi kalau di masjid, ya Allah, jadikanlah dia jodohku, sebut nama. Dengar kawan sebelah, aku itu juga, kata dia. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hijrah, hijrah, hijrah. Siapa yang hijrah? Hijrah pindah tahun dari tahun 1445 ke 1446, bukan. Hijrah adalah man hajara manahallahu anhu, orang yang meninggalkan semua yang dilarang Allah. Mudah-mudahan semua yang dilarang Allah kita tinggalkan di tahun lampau, tahun ini, tahun esok, sampai mati kita istiqomah dalam kebaikan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Saya bila tak tahu sesuatu, saya suka tanya. Jumpalah saya dengan seorang mu'allaf yang baru saja masuk Islam. Saya tanya pada dia, apa yang membuat awak tertarik dengan Islam? Kenapa masuk Islam? Jadi bila saya jumpa, saya tanya. Kata orang Melayu, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain kepala, lain isinya, lain mulut, lain jawabnya. Kenapa awak masuk Islam? Sebab saya nak nikah dengan anak orang Islam. Kenapa awak masuk Islam? Yang satu ni lain dia bagi jawapan. Kenapa masuk Islam? Kata dia, dalam Islam saya tahu saya datang dari mana, saya sedang di mana, saya akan ke mana, dan apa yang akan saya bawa. Itu yang tak dapat saya jawapan di tempat lain. Jadi hijrah ini kita diajarkan, kita pindah. Dari mana kita hijrah? Dari kota Makkah. Nak hijrah ke mana? Ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Maka sebenarnya hidup kita ini semuanya adalah hijrah. Ustaz Abdul Somad daripada Sumatera, selepas itu datang ke Subang, selepas itu pergi lagi ke Negeri Sembilan hari Jumat malam Sabtu, Sabtu malam Ahad sampai pula ke Melaka, Ahad malam Isnin sampai pula ke Shah Alam, hari ini ke Universiti Pertahanan Malaysia. Selepas ini akan kembali ke tempat asal. Maka kita ini sebenarnya daripada asal, lalu kemudian kita singgah ke dunia. Tak lama selepas itu kita akan balik lagi. Perjalanan hidup kita adalah hijrah, pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Tapi ini bukan tempat kita. Ini bukan tempat kita. Ini persinggahan sekejap kedip mata. Lepas itu kita pun akan balik. Orang yang balik itu bahasa Arabnya raji'un. Maka bila ada orang yang meninggal, kita katakan dia inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dari mana kita datang? Kita awal sekali
bernama tempat itu dengan roh. Ustaz Abdul Somad, ada cikgu saya mengatakan arwah. Ini yang betul, ini roh apa arwah? Dalam bahasa Arab ada mufrad, ada musanna, ada jamak. Kalau satu roh, kalau dua rohani, kalau tiga arwah. Jadi yang cakap roh betul, yang cakap arwah betul juga. Itu beza bahasa Melayu dengan bahasa Arab. Kalau bahasa Arab ada mufrad, ada musanna, ada jamak. Kalau satu masjid, kalau dua masjidani, kalau tiga masajid. Kalau bahasa Melayu tinggal ulang saja. Kalau satu masjid, kalau banyak masjid-masjid. Tentera, askar, askar satu. Kalau dua tentera, askarani. Kalau tiga, ashakir. Kalau bahasa Melayu enggak. Kalau satu, askar. Kalau banyak, askar-askar. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan roh, arwah. Roh saya, roh yang berbahagia Tan Sri, roh Datuk Naib Chancellor, roh para tentera, roh puan, roh kita semua sama. Jadi dalam alam arwah, dalam alam roh, tak ada tua, tak ada muda. Kita ni semua sama. Sekarang ni saja ada nampak yang tua, ada muda. Saya selalu merasa tua, tapi bila duduk dengan tentera-tentera ni, balik rasa muda balik. 6 sekarang. Umur ini bukan masalah berapa lama, tapi masalah perasaan kita. Jadi kalau kita rasa kita sihat, kita semangat, kita adalah muda dalam amal soleh, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ketika di alam roh itu belum ada daging, belum ada darah, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada rambut, semuanya masih lagi dalam bentuk roh. Ketika itu Allah mengambil perjanjian, persaksian. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz akhadha rabbuka min bani Adam. Ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada Bani Adam, anak cucu keturunan Adam. Wa asyhada. Tadi waktu sembahyang asyhadu. Asyhadu, saya bersaksi. Waktu itu belum bersaksi. Asyhada. Allah mengambil persaksian. Ketika itu Allah bertanya kepada kita semua, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Rabb kamu, Tuhan kamu? Kita semua waktu itu menjawab dengan satu jawaban, bala syahidna, kami bersaksi engkaulah Rabb kami. Itulah persaksian kita yang pertama. Adapun persaksian kita subuh tadi, itu persaksian yang diulang. Asyhadu an la ilaha illallah. Duha, asyhadu an la ilaha illallah. Zuhur, asyhadu an la ilaha illallah. Asar, asyhadu an la ilaha illallah. Maghrib, asyhadu an la ilaha illallah. Isya, asyhadu an la ilaha illallah. Tahajud malam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini hijrah. Ini awal sekali tempat kita sebelum kita pindah ke tempat-tempat yang lain. Antaqulu yaumal qiyamah, tapi nanti kamu akan berkata, inna kunna an hadza ghafilin. Kami lupa, kami tak ingat, kami tak ada teringat sikit pun. Karena tak ingat itulah diingatkan lagi. Khatib naik ke atas mimbar hari Jumat. Apa kata khatib? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sebelum nikah, apa kata qadi sebelum nikah? Dipegang tangan lelaki mertua, asyhadu an la ilaha illallah. Kenapa? Diulang syahadat balik sebelum nikah. Begitu juga ketika azan, lelaki wajib dia tahu azan, sebab dia akan mengazankan anak yang baru lahir. Asyhadu an la ilaha illallah.
Dan ketika akan mati, yang dibisikkan ke telinga sebelah kanan juga adalah la ilaha illallah. Sebelum kita kemana-mana, ini asas dasar pondasi yang pertama sekali sebelum kita hijrah. Selepas itu kita pun hijrah. Hijrah yang pertama, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah, 40 hari dalam bentuk air, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, 40 hari dalam bentuk darah, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, 40 hari dalam bentuk daging, 40 hari air, 40 hari menggumpal darah, 40 hari dalam bentuk daging. Thumma yursalul malaku, Allah kirim malaikat. Malaikat pun masukkan roh saya masuk ke dalam rahim perempuan di Sumatera, Indonesia. Roh Tuhan masuk ke dalam rahim perempuan di Kedah. Roh Puan masuk ke dalam rahim seorang perempuan di Terengganu, di Patani, di Moro. Itu maka kita tak boleh hina orang kerana sukunya. Sebab apa kita tak boleh hina orang kerana sukunya? Sebab malaikat dulu tidak pernah bertanya kepada kita, kamu nak jadi orang apa? Tak ada malaikat ambil kertas dia tanya, awak nak jadi orang apa? Nak jadi orang Arab? Nak jadi orang Melayu? Nak jadi orang Cina? Nak jadi orang India? Tak ada. Kita menerima takdir. Maka rukun iman yang keenam, antu'mina bil qadar, percaya kepada takdir baik dan takdir buruk. Kita terima saja. Saya menerima takdir saya sebagai orang Melayu. Saya tak pernah bersedih bila saya belajar di Maghribi. Asrama tempat saya duduk terbagi dua. Yang sebelah kanan Afrika, yang sebelah kiri orang putih. Saya duduk di tempat Afrika, sebab di situ saya terasa lebih putih dari yang lain. Saya sekamar dengan pernah dari Mauritania, sebab satu bilik dua orang. Pernah satu bilik dengan daripada Guinea. Pernah juga satu bilik dengan Mauritania, Guinea, satu lagi dari Afrika juga. Ini. Jadi kita diciptakan Allah, waqtilafu alwanikum, warna kulit kamu bermacam-macam. Tapi yang paling mulia, inna akramakum indallah, yang paling mulia adalah atqakum, yang paling takut kepada Allah. Bukan yang putih, bukan yang hitam, bukan yang tinggi, bukan yang mancung. Yang paling mulia adalah yang paling takut kepada Allah. Inilah asas daripada ajaran Islam. Dulu tahun 50-an, orang Afrika dibawa dari Afrika, dibawa ke Amerika, diletakkan, maaf saya dapat videonya, dikirim sahabat saya. Ini haiwan. Selepas itu ada satu tempat untuk orang Afrika, mohon maaf. Tapi agama Islam 14 abad silam, yang naik ke atas Ka'bah adalah orang Afrika, namanya Bilal bin Rabah. Azan Bilal di atas Ka'bah tahun ke-8 Hijrah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata orang kafir musyrik jahiliyah? Untung bapa saya dah mati. Alhamdulillah bapa saya dah mati, sehingga tak menengok burung gagak naik ke atas Ka'bah. Dia tengok orang hitam, dia kata burung gagak naik ke atas Ka'bah. Kenapa Nabi tak suruh Abu Bakar naik ke atas? Kerana Abu Bakar Quraisy putih. Kenapa Nabi tak suruh Sayyidina Ali naik? Kerana Sayyidina Ali Quraisy putih. Kenapa Nabi tak suruh Utsman naik? Sebab Utsman orang kaya, putih, Quraisy. Nabi nak tunjukkan agama Islam tak tengok warna kulit manusia. Naik ke atas Bilal bin Rabah.
Nabi panggil Bilal. Bilal, sini kejap. Ada apa ya Rasulullah? Sami'tu dafana alaika baina yadayya fil jannah. Saya dengar suara selipa engkau di surga. Selipa kalau kita pakai bersuara. Saya dengar suara selipa engkau di surga. Apa maknanya? Orangnya masih di dunia, selipanya dah masuk surga dulu. Maka di beberapa tempat datang jamaah mengadu, Ustaz Abdul Somad, saya balik sembahyang selipar saya hilang, berarti dah masuk surga lebih dulu. Abdul Somad selalu meminta pada Allah antara rukun Yamani dengan Hajar Aswad. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan kami ke dalam surga. Bilal yang hitam, di mana kampung Bilal? Afrika. Ni Mesir, ni Sudan. Antara Mesir dengan Sudan ada satu kampung namanya Nubia. Nubia ni di Afrika. Orang Nubia ni warna kulitnya dua saja, hitam dan hitam sekali. Kalau kita masih ada lagi hitam-hitam si tampuk manggis, walaupun hitam ku pandang manis. Tapi Allah mau tunjukkan ini ajaran Islam yang tak boleh membeza-bezakan. Maka kita hijrah dari alam rahim. Di alam rahim 9 bulan 10 hari. Selepas 9 bulan 10 hari kita hijrah lagi. Kemana kita hijrah? Inilah yang disebut dengan alam dunia. Ini alam hijrah kita yang ketiga. Jadi kalau ada orang yang bertanya, awak dah hijrah? Saya belum hijrah lagi. Hari ini kita bagi tahu, kamu sudah hijrah 3 kali. Alam roh, alam rahim, alam dunia. Di dunia ini berapa lama? Baina sittin wa sab'in, antara 60 hingga 70 tahun. 60 70 tahun. Tapi ada juga yang dilebihkan Allah umurnya. Kita sama doa semoga kita semua diberikan umur yang berkah, insyaallah.